Six, five, four, three, two, one, zero. Bon tarde, bon tarde na tur ku ta siguiendo nos. Mi nomber ta Artie Tolel, relacionista público di Biblioteca Nacional Kòrsou. Awe tardi ta un tardi merdia hopi importante principalmente pa nos di Koms. Awe ta Dia Mundial di Buki i Derecho di Autor. I den kuadro pa nos kuminsá e atardi aki, mi ta pasa palabra mesora pa Marva Brown, ku ta den e sala virtual serka nos, ku ta bai duna algun informashon i e importansia tambe di e dia di awe. Marva? Sí, danki Arthur. Bon tardi. Bon tardi tur hende, esnan den studio tambe i na kas. Bon bini. Bon. Feliz tardi. Bon tardi. Un bon i dushi Dia Mundial di Buki i Derechi di Outor. Awe a yega e dia kulminante kaminda nos tin e partisipantenan ku a partisipá na e online quiz ku tabata habrí for di dieseis di mart te ku dieseis di aprel. El a sera anto a base di e kantidat di inskripshonnan ku nos a haña, e miembronan di e komishon ku ta konsistí di Biblioteka Nashonal di Kòrsou, Ministerio di Financiën, FMS i Kresei Book and Gift Store a pasa dor di e inskripshonnan ku nos a haña i awe tardi un djis aki nos ta bai anunsiá ken ta e finalistanan den e diferente kategoria ku tin. Nos ta tin tres kategoria, anto den kada un di e tres kategoria nos tin finalista ku aki ratu nos lo bai anunsiá ta ken esakinan ta. Mi ta mira un par di kara yong ku ta di famia Koeiman Kombai. Bo ta bon? Sí, nos ta bon. Bo ta ansioso? Sí, mi tambe ta hopi ansioso pa sa kiko ta kiko. Pero mi no ta bai laga bo keda muchu den spanning. Dus mi ta pasa pa e otro miembronan di e komishon, Arthur, anto pa despues nos bin bek. Pero promé ku esei, mi kier a bisa si ku mi ta e ta skibí na ingles un quote, Read, grow wings and travel. Dus ora bo ta lesa, e ta na bo e oportunidat pa bo habri bo alanan, krese i biaha. Ja, Arthur? Danki, Marva. Sí, en berdad pa nos di Biblioteca Nacional Kòrsou e dia 23 di aprel ta sumamente importante, seguro ku nos ke pone e énfasis riba e buki, stimulá e parti di lesamentu i pone tambe nos outor i eskritornan tambe den spotlight. Seguro huntu ku FMS i UNESCO i Cressey Book and Gift Store i Ministerio di Finanzas nos tin basta aña ta haciendo esaki, segun mi aña aki ta di ocho bia of ta di nuebe i sigur tur aña nos ta bay pone nos ta pone énfasis of focus riba e bintitres di april pa nos por konsientisá hendenan e importansia di e parti di lesamentu. Anto sigur nos ta bezig ta bringando duru durante di lockdown aki pa nos komo biblioteka tambe por pone e punto aki sentral i pone e bukinan disponibel pa un i tur. Dus mi no ke sigui papia masha, mi ta pasa palabra mesora pa na mi pas'el pa Gerika, anto despues ori pa Herbert. Gerika ta di FMS. Gerika? Felis tardi tur hende un bia mas. Mi ta uni mi mes na palabranan di Arthur i Marva. Ya pa un par di aña kaba FMS partisipando den aktividat aki den konhunto komishon ku UNESCO, Ministerio di Finansa, Cressey Book and Gift Store i Biblioteka. Pa nos ta un plaser pa awe bai partisipá na boso ta ken ta e ganadó. Pues keda pendiente, mi mes ta sinti e spanning pa bosnan, pues nos no ta papia hopi, nos ta sigui mesora, ya nos ta laga bosnan warda muchu. Bon? Herbert? Bon tardi, mi nomber ta Herbert Rossini, mi ta e miembro ku tin menos tempu den e komishon. Aña pasá mi tabata kòmbersá ku um, Etselin di e boekhandel. So mi sa bai eran hopi be pa mi wak uh, bukinan ku mi lo mester, ku mi por usa pa trabou keseinan. I kòmbersando nos a bin kai riba e tópiko di e tarea dje komishon, um, e deseo di mira desaroyo, anto djeinan m'a bin ku par di sugerensha, nos a dialogá, nos a bin den grupo i djeinan e parti di inovashon, e, e parti digital tambe a drenta, um, organisá speurtocht ku lamentablemente aña pasá no por a bai, pero bo ta mira ku inovashon tambe ta yuda pa nos por mantené e meta di e komishon bibu. I mi ta kere ku den futuro lo bai sigui hasi mas uso di esaki tambe. Esei ta lokual mi por bisa. Correcto. Danki Herbert, danki seguro ku bo tambe a join nos den den último añanan. Laga nos bisa nos tin Crece Gift and Bookstore, Book and Gift Store ku no por t'ei aki presente, pero seguro ku ta bezig ta volg nos tambe riba e medianan sosial ku tambe a duna un tremendo granito na nos totalidat. Ta asina ku nos tabata tin un quiz, manera Marva kuminsá konta den tres kategoria. Tabata tin di seis pa nuebe aña, di dies pa dieskuater aña, anto di diesinku te ku diesocho aña. Den esakinan diferente mucha i i skol a partisipá, anto den kuadro di esaki, despues di a kontrolá tur esunnan ku nos a risibí, nos a saka e felis ganadó nan, eigenlijk tur ta ganadó, nan a bisa asina. A Marfa, tur ta ganadó, pero esunnan ku a sobresalí algu èkstra riba nan, mi ta laga e parti pa Marfa, pa Marfa por introdusí e ora ei e muchanan ku a sali e ganadónan. Bon, danki. Ta asina ku en bèrdat mi no ke usa e palabra ganadó, pasobra hopi bia ora bo usa e palabra ganadó ta konoté ku ta un premio bo ta bai gana. Pero esei no ta e promé instansia for di kual e aktividat aki a sali, pasobra e mester ta asina ku un studiante, un alumno mester por partisipá na algu sin pensa ku mi ta bai gana algu. E loke bo ta bai gana ta konosimentu. Anto, manera nos a bisa den e karta eigenlijk, e skolnan ku a partisipá lo haña un sertifikado di partisipashon, anto e alumnonan tambe ku a partisipá, nan tambe lo haña nan propio sertifikado ku nan nòmber ariba, ku bo por kolorá nèchi ariba di bo kama òf un kaminda sentral den kas pa ora hende drenta nan wak e nan puntra, hey, ta kiko esei ta? Kiko kiko tabata dikon Bo haña un sertifikado di partisipashon. Anto e ora ei bo por konta ku smak e dikon bo a haña e sertifikado aki. Bon, dus manera mi a bisa, mi no, mi ta preferá di usa e palabra di partisipashon i no ganadó sèk, pero pasobra manera Arthur a bisa tur hende ta ganadó, anto ora a korigí e tareanan, e kontestanan di e kues, loke nos a hasi, nos a wak esnan ku tin ménos eror, ménos fout. Anto a base di esei den kada un di e kategoria e alumno, e studiante ku ta tin ménos fout, ménos eror, a resaltá den su grupo. Di mes despues ora nos a pensa nos di wow, esaki ta un novum ora nos a mira wak, pasobra esnan ku a resaltá a sali for di un famia. ku ta famia Koeiman, ku den kada un di e kategorianan esun di yuda mi Arthur ku e kategorianan even. Si bo Esun di seis pa nuebe aña, dies pa dieskuater i diesinku pa diesocho. Ok, dus den kada un di e tres kategorianan famia Koeiman su yunan a resaltá. Un aplauso! Anto, si mi por bisa, Unu ta di Gouverneur Laufferschool, anto e dos otronan ta di Helfrich Krijtschool. Juf Ten Linde, Juf Lind, Angelique, bo tin ku yuda mi ku e nòmbernan. Sí, Jurek Koeiman, Evanangeli Koeiman i Angelique Koeiman. Anto bo por a bisa ken ta den kua groep, kua klas? Jurek Koeiman ta den groep 3, Evanangeli Koeiman ta den groep 7 i Angelique Koeiman ta den tweede VSBO. Masha pabia. Nos tin mag di wak nan? Sí, Jurek. Angeli. Pabien. Pabien. Danki, danki. Dus ora mi wak of wak e kontestanan, mi tin ku bisa ku e yunan aki stima un lesamentu, lesa buki. Mi ta korèkt? Bosnan tambe mag di papia, awe ta bosnan dia. Mama ta keda eventjes, anto bosnan tin mag di bisa. Ken ke papia promé? Abo? Evi, ban. Evi, ban. Ki ke bisa? Ja, ki bo ke bisa? Kon ba sinti ora bo partisipá na e quiz? Ora bo ta lesando e preguntanan, bo ta konosé e bukinan, bo ta sa di e bukinan? Kaba? Un par, pasobra skol tabata sera. Esei ta e vervelu. Ok, ok, ok. Ma comprendé. Ya caba, ora ku nos a kuminsá a kontestá e preguntanan, ya a sera skol kaba. Anto dor mi ta un dosente, mi tin algun dje bukinan ei den mi klas, anto den nan klas tambe tin. Ok. E ta un tiki puzzel, Google, hopi Google, pa nos sali afó. Anto si nos haña sa mas informashon ku ya nos no ta sa tur tur. Kua tipo di buki nan ta gusta lesa mas tantu? Nan ta gusta nan ta gusta lesa gewoon buki di lesa normal òf sprookje òf kua otro? Stripverhaal. Strip. Kaba gusta. Un buki tiki spannend. Un buki un tiki Spannend. spannend. Ke men no ta importa si e ta strip of e ta sprookje, mester spannend. Mhm. Mi tambe ta gusta buki spannend, betende? Si e no ta spannend, mi no ta les'é fácil. Anta Abo, abo. papa. Anke buki di konènchi. Bo gusta buki di konènchi? Konènchi so of mas bestia tambe? Mas bestia. Kua di nan? Tiger. Tiger, interesante. Ke mi por puntra bo hopi kos di tiger e ori pasobra bo sa. Of un, un par so? Un par. Un par. Mm, tambe ta bon, ¿me Anto, e otro ruman Mas muhé. grandi. Sí. Nancy. Buki Nancy. Buki Nancy, bon, kua di nan? Buki Nancy ta leuk semper. Sí. Konta nos unu so, un tiki di unu ku bo ku abo a gusta mas tantu. Esei mi morkoi, pero mi mester baila despues. Aha. Ok, ok. Anto nan ta come tur e comida. Ok, ok. Hopi bon, hopi bon. Anto, esun yu mas grandi, esun na VSBO 2. Abo konta nos awor. Aki ta corriente. Den e den tur e bukinan i stripverhaal den bo kategoria, kua di nan bo ta konosé kaba anto kua a inspirá bo òf ta inspirá bo awor aki pa bai lesa? Bo ta kòrda? Corriente ora. Bo ta kòrda? Ok. Un par ku uma kumpra, un par buki ku uma mes tin ku no ta lesa. Ok, hopi bon. Bosnan sa lesa bukinan digital tambe? Sí, ora mi buki ta lesa. Sí, ora mi buki ta lesa. Ok, super. So, ma awor aki, awor ku Arthur a menshoná buki digital, nos ta bai pasa over pa e parti kaminda ora mi a kuminsá papia, nos a pensa i nos di no, e ta algu úniko di un famia, tres yu di e diferente kategoria a gana, anto esei a demostrá pa nos ku en bèrdat nan ta gusta lesa, anto nos no ke pa djis awe bosnan yega ta partisipá man bashí. Virtualmente lo bo bai kas ku algu. I despues ora e situashon kalma un tiki, nos ta regla pa wak kon por entregá e paketenan ku nos a traha pa kada un di bosnan. Mi ta kuminsá ku esun promé ku ta un kadoubon di Krasey Book and Gift Store. Kaminda kada un di bosnan ta haña un kadoubon ter waarde van 25 gulden ku ta bálido di 23 di aprel te ku 23 di yüli. Anto na momento ku ta bai hasi uso di esaki mester bai ku trese bai ku bo sédula. Bon? Ok. Dus kada kada un di bosnan tres ta haña esei. Di parti di un obsequio di parti di Crece Book and Gift Store Curaçao. E di dos pakete ta un obsequio di UNESCO Kòrsou, UNESCO Curaçao. Mi no sa si um, Arthur bo tin un imagen di dje, djis pa por haña un idea ta kiko. Mi ta trahando riba dje. E ta bini un djis. Oh, ok. Mi ta kuminsá bisa ta kiko e ta. E ta un pakete ku ta konsistí di un bloknoot. So mi fe yora ku bo ta lesa, bo mester skibi tambe. Anto e ora ei bo ta bai haña un pèn ku ta yuda bo skirbi den bo bloknoot i ku bo por sigui skirbi kuné na kas tambe. I por último, manera ku boso tur sa, nos tin ku kuida tòg, nos tin ku kuida nos salú, nos tin ku tene nos distansia di dos meter, nos tin ku hasi uso di tapaboka, nos tin ku laba man ku tur eseinan. Boso ta bai haña di parti di nos tambe un mondkapje ku e logo i e nòmber di Komishon Nashonal di UNESCO Curaçao, pero e ta na ingles, e ta bisa Curaçao National Commission for UNESCO. Anto e tin su logo den banda, anto e nòmber, etcetera. Dus ora bosnan tin ku bai sali den públiko, bo ta bisti bo mondkapje pa protehá bo mes i pa protehá esnan ku ta rondó di bo. Bon, dus. Hopi great, hopi great, masha danki. Sí, Di ku parti di placer. Fundashon Material pa Skol tambe, nos tambe tin un pakete di buki pa boso. E kontenido si nos ta laga un sorpresa. Na momento ku nos tine kla, nos ta tuma kontakto ku boso, anto ora boso por tuma el. Bon? Ok, bon. Hopi danki. Di nada, un placer pa nos Nada, tambe. un placer. Last but not least, nos tin di biblioteka tambe ku tur e tres muchanan ta haña nan karchi di membresia pa un aña gratis. Ku nan ta bira miembro di biblioteka, dunando nan akseso tambe mesora na e online bibliotek ku nan por sigui lesa buki tambe online. Nos tin luisterboeken riba nan Bo tin mas ku 28.000 buki ku e muchanan por lesa online. Dus bo por blader henter dia muchanan por sinta lesa. Sí, e yu kere bisa algu? Sí, esito. Sí, pa bo sa, bo ta sigui lesa tur dia, tur dia bo tin buki pa lesa. Anto bo tin bo tin diferente um, excursionnan ariba, bo tin cursonan, dus e muchanan tin di tur kos ku nan por pasa e temporada di lockdown i despues ku e vakansi i despues ora skol kuminsá bèk pa nan por sigui lesa ku e e bukinan. Dus ta hopi buki tin, bosan probechá di e oportunidat aki pasobra manera Marva a bisa ora nos a kuminsá kuné nos di no tur hende ta ganadó pero bosnan a ègt sobresalí riba esaki. Mi a logra haña e potret i imágen pa Marva. Marva? Ja, dus aki nan bosnan ta mira e ta un mondkapje e ta, pero door ku e logo i e nomber ta kada un banda di e mondkapje, m'a pone dos, ya bo ta mira e logo di UNESCO, anto bo ta mira e nomber di Curaçao National Commission for UNESCO, ku ta Komishon Nashonal di UNESCO Curaçao òf Kòrsou. Anto un pen di UNESCO. Nechi pen por cierto, wow. Sí, e ta bunita. Nechi. Ta bunita. Masha danki. Hopi grei, hopi grei. Di nada, di nada, ku placer. Anto, awe no ta e último dia tampoco, pasobra nos ta bai sigui bini ku informashon i aktividatnan pa partisipá na dje. Un ta turbia lo tin algu mará na dje, kaminda por por, kaminda no por ta e konosimentu ku bo ta haña. Pasobra e meta prinsipal ta pa nos stimulá bosnan pa lesa buki. Pasobra ora bo ta lesa bo por pone bo mes den e sapatu di e persona ku ta skribiendo, bo ta biaha, bo ta biaha bai yen kaminda sin ku bo a sali for di bo pais. Anto esei ta yuda tambe, e ta yuda habri bo wowo i mente pa risibí otro kulturanan tambe, kon otro pais ta atendé òf ta hasi e kosnan ku kisas nos akinan ta hasi tambe, pero nan aya ta hasiel di un otro forma. Un bon ehèmpel ta e kuentanan di Nancy. Den Karibe e ta Hopi konosí, nan ta yam'el e Anansi, por ehèmpel den e islanan di abla ingles, nan ta papia di Anansi, nos aki ta bisa Nansi. Anto mi kier sa na Surnam tambe, mi no ta muchu sigur kon, pero na Surnam tambe e ta e kuentanan di Nansi ta konosí. Dus verwacht ku lo bai bin mas kos pa tene bosnan alert anto pa yuda ku boso desaroyo tambe. Pasobra esei ta un di e metanan prinsipal di UNESCO tambe pa yuda den e desaroyo di personanan, di hendenan i di mucha, dus di e ser humano en total. Ya. Masha masha danki sigur na tur e personanan ku a partisipá na nos quiz ku nos tabata tin aña aki. Meneer Marvel bisa keda pendiente pa mas. Sigur Juffrouw Angelique Lint, masha danki mes ku bo aporte na esaki komo dosente, komo mayor, ku bo tin tres yu tremendo ta guiando, lantando. Ta nos futuronan di mañan ku for djawe nan a kuminsá pone un piedra kaba. Entonces bo sa sigur ku bo ta traha un tremendo riba e fundeshi dje muchanan. Danki, ta spera esaki por ta un inspiracion tambe pa e otro mayornan cu ta beza ta siguiendo tambe, pa sa cu durante di lockdown bo tin hopi actividadnan cu bo por haci, haci cu bo yunan, pasobra e momentonan aki ta momentonan priceless, wak nan ey cerca bo, ta gewoon e cayente di e mama y e tata ta eseynan ta sumamente importante pa por yuda un mucha crece den su desaroyo. Masha masha danki un bia mas a nomber di Biblioteca Nacional Kòrsou, anto bo kier a bisa algo? Ami? Bo kier a bisa algo? Sí, mi ta kòrda um, dia ku ami tabata chikitu, anto ku Biblioteka Nashonal tambe tabata hasi hopi kos. Por ehèmpel, nan tabata organisá um, aktividatnan ku bo ta tin lesa tantu buki, anto bo ta haña bo stèmpel, bo tin skibi un, un verslag, bo ta entregá despues tantu buki, bo ta haña un pizza, etcetera. Dus mi sa ku Biblioteka Nashonal ta hasiendo hopi kos pa stimulá e lesamentu i e parti di online tabata un hopi bon idea. Hopi bon idea. Mi a inskribí, si ku mi ta nèt unu sa logra lesa, ya, debí di skol etsetera, pero nos ta bezig ku e online, ku e bukinan online tambe. Ok, great. Contento di tende esei. Hopi bon. Bale la pena. Sigui ku e motivashon, juf. Sí, sí, sigur, sigur. Anto, un, pabien un bia mas, juf. Anto, e yunan tambe. Hopi pabien. Danki. Yes. Bosnan tin último palabra ku bosnan kier a bisa promé ku nos sera e atardi aki? Abi bisa algo? Abo, aha, bisa. Bo mag di hari tambe. Bisa. No, no bisa. Ok. Ana sa bisa. Masha danki pa e futuro i pasenshi. Yes. Di nada. Di nada. Nos ku hopi smaak, hopi pasion, paso ta e smile na ei nos ke mira, anto nos ke mira bosnan bai dilanti, Sí. kon enrikesé bosnan mes ku konosementu. Dus nos ta hasié ku mil amor. E muchanan por subi YouTube aki ratu i nan ta buska um, Biblioteka Nashonal Kòrsou òf subi riba Facebook, pero YouTube ta kere ta mas fásil, anto nan ta haña e grabashon aki tambe ku nan por wak. M'a subi, m'a subi. Ah, bon. Oh. Sí, sí. Mi ta, eh, mi ta, m'a inscribí riba e YouTube channel di um, Biblioteka Nashonal. Ah, ok. Ke Hopi bo ta sigui bon, nos hopi di tur bon. komen. Hopi bon. Sí, Great. sí. Anto sigui UNESCO su Facebook page tambe, UNESCO Curaçao. Ei riba nan nos ta pone hopi informashon. Krasé Book and Gift Store tambe tin su Facebook página. Kaminda por haña hopi informashon over di buki tambe. Anto FMS tambe tin su Facebook page. Korekto. Ministerio, Ministerio di Financiën ta sèn tin einan, dus mi sa. Egbert? Nos por, nos por wak den futuro. Bon sa nunca. Sí. Bosnan tin un Facebook page, Ministerio? Of No, nos tin website. E, website? e Ok, Facebook ta di gobierno. ok, bon. Pero nos por, nos bisa yuda propagá e, e inisiativa, e proyekto di UNESCO sigur. Sí, sí, korekto. Yes. Ja. Ja, Ok. mi ta sumamente kontentu. Hopi kontentu. I pabien un bia mas. Hopi, hopi. Anto, uh, juf, sigui ku e bon trabou. Tantu ku bo yunan na kas i na skol i e alumnonan den bo klas tambe. Pa mi ta mira bo ta straal uit un radiance ku bo ta stima bo bo um, profeshon. Sí, Mas sigur. maestro, nos mester di mas maestro asina ku tin e pashon aki tambe. Kuminsá ku tin hopi eifo, anto despues di awe nan tambe lo ta partisipando i stimulando nan studiantenan pa partisipá den futuro. Si juffrouw no ta miembro na Fundashon Material pa Skol, juffrouw por bira miembro einan tambe pa buska buki pa lesa. Mi a pasa, mi a pasa, mi a kumpra henter un kantidat di buki pa mi klas, dus einan Ok. tambe mi sa pasa. Ok, no, ta kla ta ahora. Perfecto, Eto, masha eto bon un mes. juffrouw ku mayor on on. Sí. Sí, sí. Ah, ja. Hopi, Hopi hopi great. bunita, hopi bunita. Sí. Ja. Arthur? Yes, ok. Masha masha danki mes. Anto awor mi ke pidi nos tur pa zwaai ayo. Anto tanten ku nos ta sera e transmishon live. Right. Bo? Danki. Ok. Ayo. Ok, ayo. Pasa un bon tardi. Igualmente.